1930 ning, lahkawng lang ngu na KBC mung shawa zuphpawng hpe Manghkring mare hta galaw lai wa sai. Ndai zuphpawng hta, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni chyum jawng nga ra sai lam bawng ban jahkrup dawdan lai wa sai re. Dai majaw, 1930 ning Oktoba shata, Yangon mare Kushin Jawng Wang kaw galaw ai Myen mung Hkalup Hpung mung shawa zuphpawng kaba hta, ndai lam ni hpe tang na matu, kaji kawa marai masum hpe shatsam lai wa sai re. Dai kaji kawa marai masum gaw, Sam mung de na Sara Labya De, Manmaw de na Duwa Sara Lahpai Zau Tu, Myitkyina de na Hpaji Du Maran Robin ni rai ma ai. Kaji kawa marai masum gaw, dai zuphpawng hta chyum jawng lu na lam makam myit hte atsam dat bawng ban shang lawm lai wa sai. Anhte ji woi ji wa ni a makam myit hte gaw sharawt ai, gaw gap ai lam gaw, dai ni, Jinghpaw Wunpawng nawng nang Chyum Daksu gaw, ndai madang, ndai tsang de rawt jat galu kaba wa nga sai re. Anhte gaw gap gaw sharawt ga. Hey! Gaw gap ga. Gaw gap ga. Ji woi ji wa ni.